Bona tɛtɛ na bona yeye, ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tɛtɛ munana mudi musangi. Amen. O nyola jowe la sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Nehemia epasau ya boso ndena di malanga mo esele biso dilonge mwenge ponda muka ponda muka na tondino o djukea. Ponda muka ponda muka na tondino o djukea. Emalane bana sango langwa jena mapulano. Tona ndutu nieno jita na ben monu mongwa nemba. Musingeda manyamila kena nunca me omuka. Musingeda manyamila kena nunca me omuka. Ponda muka, ponda muka, Mbappe na bendunko nawa. Lasa sapi gana memba. Mbowam owo ne ekombwam. Namatia yene yobo namentebo to ekoto. Musombise owalala ponda muka odiabwa. Musombise owalala ponda muka odiabwa. Amen. Nehemi epasa boso otenetila bena biala ba Nehemia muna Akalia omodi mwa Kislev ombu mulunde mwaba kene o Susa o ndabo a kiŋe Anani mo nya bona sangwa na ngusa bato batabawa o Yuda na mbanuwele babo o nyole binda bona Yuda yena yongi o nkoma na onyola Yerusalem na babo bala bembana ye ne bindi yena yongi o nkoma ejai o ye pasajania otete na ndenge na bosambo bondene. Bedima ba Yerusalem bende bebulele mombe mao pe madiwea. Na singino mimiango na mbana jawase na kumwaje ya mbembe na lebepe ngusa minia na kanda da na kane lubala moi na kwalana a Yehova lubala moi lubanu ndene na nyamaladi wa omanenge mali mongo omabuya pe baba tondi wa ba madangweye o mieka mongo ndedi. Ele matoi mongo tele pe miso mongo osenga bisoso midi muutango amasoso meyeno wa tatan mwese na bulu onyola bautu bongo bana ba Israel. Kana na mapuseleno miobe biso bana ba Israel di bolino lingisewa ebanja biso na ndabwa tete di boli bobe di usanu wa bwambi di sinenge mieka mbinda na betesi di bena o bolino muutango Mose ongele yala utopino mdumbu mwa muutango Mose na lousite na machamane binyo utete na matumba nde lotimbi te na mba lonenge miekamamu lolondisemo keto bato banyu bachamane nde na tena ondangela munja na makotele babo na wana babo o wuma na posino ojese dinala bende bawutu bongo na bona bongo bena okotino na ngumango na dialongo la nginya so na sango lele matoi mongo osenga besoso medi bamuutango na njakwa bawutu bongo bena bamabwedi na longo bongo son bola muutango tombwane obonu bawenge o sebeye pemo ndedi oboso bwanu moto natande mwaseye kinge binyon. Amen. Bona tete na bona yeye oben biala banyongi na baiwiye na plande londo mongele masu omwemba mulonde mtoba o weni mutopeda mudi amasosumeno tete na atelema toimao na awelesenga be sosomedi bena amawane ya nomo mwese na bulu onyola bautu bao akwala obupe la mumwembana bana ba Israel kana na mapuseleno miobe biso bana ba Israel di bolino lingisewa ebanja biso na ndabwa tete di boli bube lambo lena leta pemba watatan lende na mutopeda mudi mina yeke etenge eta na bona sango omimiundi batano bataka tonani kaso eno ya uma tobotobo omwa omundi mpepe a lati momene na miobe matumbala ao aipule langa momene nyaini pepe topo ke abina olongela ola mutopeda mudi akoma musango na tete nde awa nonja ko akotele nde betemedi babese bona tete na bona yeye yene yembila nde na plano na di pole di nonge pe mwenya eyo kipo ye biso na di pule o kane o nyola mamboa masu o mamene mao mese eyo kipo ye biso na di pule o kane o nyola bepolo basu bebolo na mambo nika na nika eyo kipo ye biso na di gbenyongi okane nga onyola elonga su nga onyola mwemba mwese momene nde jitalangedi disima nongo dongo na miobe mabane oponda di mabaise no tete na alakise biso yen eyala emomele nde biso na di mabwate nyongi na mwemba mwaluba mu we o iyo di mabwate nyongi na mbo wasu ewe o iyo ombada mudi di bela bena di kane o nyola miobe mani mboa nde jembe oboso bwa tete na mimiobe mende miobe masu ninkanyende iduba ndene yena emongwana ena ndando esibe otete na mbia nika pende matele mombe onyola bona mbwa mbale na bona mbwa iwiye bona tete na bona yeye bobe wasemeka kale bobe nginya toka neni nde tete ako atena alakisemo alakisemo yasu etombie nde na dikane dibole biso mene midi okane onyola lakisela miobe momene tete ako adina to bobe bobe nde kaitedi mo a masangisemo abate iso biso ndola ao yena mawanje motasunya tete Na di wɛlɛ ɓɛ́nɛ epólo ó pásɛlɛ dina tɛ́ tɔ mína má tɔnjá ná mɔ́ pɛ́ mí wɛlɛ ó kusa ndedí ó diá lá tɛ́tɛ́. E na má mina má wɛlɛ kusa ndedí na moto tɛ́ á wɛlɛ kusa ndedí. Ebánjá toŋgwiana níka ndé ɓona mbwá mbálɛ pɛ́ ɓé masiɓeyanɔ́ mambóa ména má mabélɛ́ dina lá tɛ́tɛ́. Mɔ́ mɛ́ ná namsɛ yala áō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Na maɓolá wá masóma Yehova o nyóla ɓên ɓebélédi ɓá wɛ́ŋgɛ ɓé malɔ́ndɛ́ bisɔ́ ó bíá ó kanɛ tɛ́tɛ́ o nyóla ɓándoló ɓásū ndé na lata bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó myǒɓé méná mé mábu. Léɛ bisɔ́ tɛ́tɛ́ na níka e maláɓɛ́ bisɔ́ musɛ̂ŋ eɓánjá ɓona mbɔ́ŋgɔ̄ ɓó masúléá ndé ó mbóa nyéná ní mánanɛɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná e la te. Na masɔ́smɛ́ owá tɛ́tɛ́ na toŋgwiana ní ndio wá ɓee bisɔ́ jémea dí mātimbɛɛ́ pényá ná di sí ɓɔɓɔ́ ó ndɔ́tí dí ɓɛ̂nɔ́ ó nyóla mambóa másū ndé ná dí bíye ó sɔ́smɛ owá na ó lakisɛ mambóa másū myǒɓé. Ówɛ́ni dí masɔ́smɛ́nɔ́ owá ná ɓoɓé ɓwá moto tɛ́ wá mɔ́mɛ́nɛ́ ó lakisɛ mɔ́ ndé myǒɓé mɛ́sɛ̄ pɛ́ ó lakisɛ mɔ́ ó nyóla ɓɛ́sɛ̄. Yá wá le diá lásū na iwíyɛ́ ó lóndɛ pɛ́ dikakí lé yala ŋgɔ ómɔ́ny á túmbá lɔ́ŋgɔ́ lɛ́sɛ̄ ó dina lá Yésu Kristo. Á tɛ́tɛ́ nyá súnyɛ́ ómɔ́ny, díná lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓaɓɛ́, jania lɔ́ŋgɔ́ dí e, jémea lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ wásē kaná jɛ́nɔ́ mɔ́ny, ɓolá bisɔ́ ɗá wɛ́ŋgɛ̄ kaná míniá mɛ́sɛ̄. Lakísɛ́ mawusɛ́ másū, kaná bisɔ́ pɛ́ dí málakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá mawusanɛɛ́ bisɔ́. O sí diɛlɛ bisɔ́ makékísa ndé suŋgá bisɔ́ ɓoɓé, eɓánjá jania jé ndé lɔ́ŋgɔ na ŋgínya na sésa ɓebé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ Yehova á télɛ wíndá mɔ́ny á namsɛ binyɔ́. A ɓolɛ binyɔ́ muléma mú matimbɛɛ́ na mɔ́ ndé mú é pɛ́ ɓɛɓɛ ó télɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ó nyóla tɔ njá ó ɓwǎm̀ɓwá edúɓá dina lá múnáŋgɔ Kristo Yesu musungedi wásū. Amen.